Social media o tabuk o video mangpli kacha jehino viral langi tongo te ang tui feke nong bagai o viral video ni mangpli video ni screen o nugui makhana norok viral video ni mangpli video ni screen o je tamni bagai viral angkha o mangpli kasim 5 minute pore norok ma hanano je khoroksa gada dol tongmani slai dol kwrwino hamkamu hnui tamni hingke khoroksa gada dol budi haike bibud kotoro khoroksa dol no khilaiman o mangpli o kasawi faikya social media o mangpli kasa phaimani wngkha Chhattisgarh ni Raipur ni kaisa petrol pump o khoroknwi dol petrol danani phaimani saimangkha khoroksani mung wngkha kai Imran tei khoroksa mung khai Dharmendra hnui borok khoroknwi petrol pump dana phaipuru khoroksa dol bwsaoui hokur tulung nungjaknai nongna naimani a jora bini tei khoroksa bagui kachuk dol bono mana bada khaimani kintu amo bai a hokur nungna nani dol amchuke joljak thangkha je bo bini dol ni bike ni tanki o petrol dai tongmani jora bono bo aro thangwi lighter bai phwrangwi rwkha amo bai hor naksa thangkha bike o tai petrol damani a mukha o ulo petrol pump o tongnai kormi rok bongni hush bush bai a horno mwthaka kaisa kotor hachak wngmani kati rwkha hingka kai ulo petrol pump manager ni shikayat bai a khoroknwi Dharmendra bai Imran no police rok romkha hinui tabuk koktoma o kasawi faikha hingkhe norok nugui mankha khoroksa gada dol kwrwi phanchugo mwtui hai dol wngkha khe jodi bipodo khilaimani dol ni bike se sogui mannai hingka kai hingkhe norok video nungmani pore norok tamo uansuk kisa comment khaisa di mwtui hai dol norok nada nang norok uansukmung bwtui comment kaisa hodi tei paithago ani video jodi norok sajak khai like subscribe share khai de mwtui tebo kwtal kwtal video rok manani bagui।